Good morning, ripengrang. Rimchaksoa sakantikon gitalgipa video-na. Da·o pringoni chinga apalona re·baha. Chingni Sonibaro mi dokgipako da·o chinga jipgen, jipiming nokchina chilanggen. Nigiming dokna machim dal·ba indiba highway-chiko ra·bana chel·jok. Highway-chiko ra·baiming iano dokna chel·aha, rikana chel·aha. Una da·o pringoni re·baiming aro chinga da·alde mi doknaba chimonge donja. Una da·alde skanggipa chinga re·baiming ia miko mijalo chingni dokgipako, Sonibaro dokgipako jipgen, jipiming nokchina chilanggen, nigiming bon·ani ja·mano highway-chi biap tariiming dokgen. Nigiming highway-chide on·tisa center ong·a, gimikchikon rikae dokna man·aia aro sepanga, nigiming aro highway-chiko ianona rikabanade dakpile chel·aha. Una da·o chinga adasa re·baha, adagipa aro anga, nigiming pringni view-ko nibo dakpile sila. Ga·su man·cha. Sinaba dakpile sina. Nigiming da·o ia makeup-ko jitetgen, Michael-ko jitetgen, uako jitetiming miko skanggipa jipchenggen. Uni ja·mano rikanggen nokchina. Kamko start ka·aigenok. Nigiming brush ka·eming chinga re·baha. Breakfast-rangde mamungkon ka·bakuja. Brush ka·eming re·baijok. Nigiming ja·manchibak breakfast tariming ra·bagen. Ong·jaode chinga re·angode chingaba cha·jole re·bagen. Mi rikagen chinga on·tisa jipiming. Chalo, kam start ka·aigenok. Ripengrang, niming chinga gimik mikode jipkujaenga, ia on·tisa dongkuenga mi jipna. Nigiming ia jipgipade inditana jipaha aro angni adagipa, aiwa, ia tino tin gittam ra·eming re·angengjok. Aro angaba da·o iano tin gittam chipaha, da·o iako ra·e anggen. Nigiming iako nokchina ra·angani ja·manosa iakode jipgen. Da·o ra·eming jamo chipe donbagen. Ua nokchi. Angni buri. Raniko bai dongenga. Jakko hai ine denga. Nigiming chalo. Da·o iako ra·e re·chengnok. Angni adagipade io chirokongaha. Nigiming aron baksana mirangba ra·ankujaenga doknaba. Nigiming iako rikate rikate mirangba ra·naigenok dokna. Aron baksana hai uachi biap tariming chinga dokgen hai uachi. Iming da·o iako ra·e re·chengaigenok angaba. Ripengrang, Chingni pringo mi jipgipako, chinga mi jipiming gimik mikoan nokchi ra·e doniming iano biap tariiming da·ode iano mi dokengaha. Nigiming ka·machinide bon·aha. Da·alde chingni rate dongipa gimikde dokna bon·jawa. Nigiming knalba chinga dokgen. Knalde jegitaba chinga bon·atna nanggen, bon·atna joton ka·gen. Bon·ede ra·eming, nigiming ratna dongpienga, salsa nangkugen, sakgittam ratode. Nigiming sakgni ratode salsade bate nangaigen, salsa adarangde nangaigen. Nigiming anga knalde iako matchoretiming, knalni salsagipaode bajar re·angna chanchienga, noko mamungba dongjajok. Da·ode an·tamaha, salba napangengaha. Chinga salo mi cha·e re·bajok, nigiming salode video tarijajok anga. Maina dakpile ding·a. Aro nigi phone-rangko doni video tarina man·ja sal ding·ani a·selo. Da·osa anga sal napani ja·manosa ka·sinana phone-ko doniming video tarienga. Aro unbaksana basakoni anga ia greenery-o mic-ko ra·bae donachim. Nigiming ua angni ge·sa iPhone gitchamnara ong·ja. Maini a·selon ong·ja ma·sija. Nigiming ua charging ka·gipara, nigiming ia charging ka·gipao, charging port-o ua receiver-ko tekna nanga aro ua chikja. Nigiming aro mic cover-rang transfer ka·naba, cable-chi transfer ka·namoba man·ja. Angni chanchiani gitade ua charging port-in, charging port ma, charging-ni port-ra namjakon ua ge·sa angni iPhone-nira. Charge-de ong·enga, indiba charge-san ong·enga aro gipin kamkode ka·na man·ja. For example, da·o ia mic-ko tekoba ong·ja, receiver-ko tekoba, aro unbaksana cable-chi mic cover-rang transfer, phone ge·sachina transfer ka·namoba man·ja. Nigiming ia iPhone gitalnikode man·aia. Ua iPhone gitchamkora ua nosto ong·anan palachimkon, nigiming chingade ma·sija. Mamungnaba kam nangjachimro, nigiming transfer ka·aniba dongjachim aro mic-rangba teke jakkaljachim. Uni a·selo ma·sija. Mijalo angni mic ra·ao try ka·eniosa ma·sijok aro uni ja·mano anga video-rangko gipinchina aro ia ge·sa iPhone-ona share ka·naba ba moba kamrangna dageniode cholijaha aro unosa anga ma·sijok, unasa palachimkonro ua angni iPhone 13-kora. Pringode ra·anchi re·bachim angni nosari. Nigiming mi cha·ani ja·manode biade re·bajaha. Angni buri re·ba. Da·ode biasa rikai on·enga. Dokaigenok joljol, nigiming na·simang ia mic-ni voice-ko aganatbo clear ong·amo ong·jabo. Nigiming na·simang ia mic-ni voice-ko aganatbomo clear ong·amo ong·ja. Chalo, dokchengaigenok. Indake gitikode namjawakon mic-de. Bini awasrangde ma·sija. Good morning, ripengrang. Da·alde gipingipa sal ong·aha. Nigiming chinga pringoni chakatiming da·oba mi dokna re·bataiaha. Mijalo chinga iako chimongeming donanga bang·eming. Nigiming hai uarangchiko rikaiming. Pringode susiaia ribanchina. Una mijal antamon iarangko chimonge donangaha. Aro unbaksana ia chingni mijal dokgipa. Nigiming mijalde chinga salgimikde dokna man·ja. 10 baji ada dakarangnisa doka. Mainanoba chinga mijalde pringode uachiko mi jipa, mi jipiming rika·a. Uachiko rika·a bon·ani ja·manosa chinga doka ga·aga. Nigiming inditana doka mijalo. Aro da·al doknade ia donga. Aro unbaksana haiwa line-sa donga. Nigiming chona doba. Haiwa dobasa donga. Aro haiwa tong·sa donga. Nigiming aro haiwa a·sam a·samo donga. Nigiming haiwa uni a·sam a·samo dongkenga. Nigiming jatchirangode dongjaha. Mijalan chinga rika·aha. Da·o pringoni 6 baji ong·engpiti. Salba nakatba namengaha. Nigiming haiwa, oho, haiwa habri kosakchide unti unti sal nakataha. Haiwa nibo. Uachide sal nakataha. Darangba re·bakujaenga kam ka·nade, chingasan. Da·ode, nigiming chingaba dokchengaigenok miko. Da·o breakfast ka·na skang chinga iako man·atgen. Nigiming breakfast ka·na skang iako man·atgen. Uni ja·mano, breakfast ka·ani ja·mano haiwarangko. Mi cha·na skang da·alde ia gimikko doke man·atna nanggen. Ia gimikko doke man·atani ja·manode chinga iako da·oba jipgen. Mi cha·ani ja·manode jipiming iako rikagen. Da·alde ia gimik ka·on sal re·angaigenok nigiming knalo haiwa donggipako ratgen. Sakgittam ratode salsana matchotaigenchim, nigiming angade knal ratgenma ratjaba ma·sija. Angaba sambijak me·su dongjana bajar re·na chanchienga. Ratjabakon knalde angade. Nigiming angni adagipa aro nosari ong·jaode angni buri. Uamang saoba sakgni ratgen. Angni buri ong·jaode nosari aro angni adagipa. Da·o ripengrang chingaba miko dokchengaigenok. Ripengrang, chingna breakfast sokbaha. Nigiming breakfast ka·aigenok. Iakon dakat. Ingi mesokatbo. Roti donga. Aro unbaksana ia nosarira re·bajok. Nigiming roti donga, gipatbo. Roti. Aro iano donga. Maini agana sima aganatebo. Chane chanani agana ia. Chana, but ia chana. Chana, iako songe on·a da. Da·ode chingaba breakfast ka·aigenok. Nigiming mijalo chingni iano chimonge dongipade bon·aha. Bon·iming name dake gimikko chi·rongataha, rongtalataha. Ia galataha. Nigiming uni ja·mano da·o chinga rikaiming, on·tisa rikaiming dokengachim. Breakfast sokbajok. Nigiming da·o breakfast ka·gen. Breakfast ka·ani ja·mano da·o dokgen. Nigiming dokiming ta·rake matchotatna nanggen da·alde. Aro chinga sakgnisan dokgen. Nigiming nosarikode mi ratatgen da·alde. Chinga sakgni dokon man·aigen. Chinga mi cha·na skang man·adiming ta·rake jipgen, jipiming rikagen. Nigiming ripengrang chinga da·o breakfast ka·chengaigenok. Ripengrang, indakeming da·ode chinga matchotaha, video-rangkode da·sini tarijajok. Nigiming chinga mirangko jipiming da·ode rikaengaha. Angni adagipa ra·eming re·angengjok bostasa, haiwa. Da·o iano haiwa tino, iano te·gni donga, ianoba te·gni donga. Nigiming iakode da·sini bostao chipjok, mikka wana. Da·ode mikkade namaha da·sio unti unti wachim. Indiba mikkade wagenkon walorangode nibo. Kosakode dakpile aram bang·a. Una ta·rak ta·rak bostao chipachim, mikkade da·ode dongjaha. Nigiming bosta gni dongkuenga, aro iarangko fold ka·eming ra·na nanggen, aro haiwarangba donga. Nigiming da·ode anga matchu kana re·chengna am·enga. Antamaha, ta·rake matchu kae re·bagen. Angni matchu kana re·angmidingo angni adagipa rikagen. Nigiming ja·manchiba angaba ia gita re·baeming donggiparangko ra·e re·anggen. Antamaha ripengrang. Nigiming chingni mijalrango rate dongipade bon·aha. Nigiming aro da·al on·tisa ra·anchiko ratada. Chinga adasan rikaiming dokaijok, ra·anchikode ratadaha da·alde. Iaba on·tisa ratna man·a. Aro da·sio anga ta·rake watataijok bikoba. Mikka re·bana, bang·e mikka wajokode mi bang·e rateba nosto ong·aigen, nosto ong·jaba, rampilna nanggen. Niming anga ratna on·jaha aro. Da·sio biko ta·rake watataha. Da·o ripengrang anga matchu kana re·chengna antamengaha.